Peadra d'un den da chom digousk en noz-mañ, peadra a zo da folliñ ya mamm-gozh, hag ez eas Per ar c'harduner en e rout, hag e gwirionez 'barzh an istor, e pa 'mañ o kas e c'harrad archedoù d'ar vered e-kreiz an noz, ez eus un Amerikan zo deuet e-maez an ostaleri hag zo pignet e-barzh ar c'harr war an archedoù hep gouzout dezhañ, hag e sevel a ra da youc'hal e-kreiz an archedoù, hag emañ treiñ e benn gwelet an marv. Sañset kaout a ra dezhañ unan zo deuet maez da an arched, ket marv a-walc'h. Ha plop hag ez a kuit dic'hastiñ dre ar nor, da leuskel ar c'harr da vont a-benn d'ar c'hae, da c'houde-se. Egile evel-just ne gompren ket perak. Voilà, setu an istor-se, Timporel an Ankou a zo skrijus ha farsus da echuiñ. Farsus da echuiñ. Voilà. Ha da c'houde-se neuze, ar re soudarded, toare ez eus bet lakaet 2000, ouzhpenn 2800 a soudarded e bered Lambezelleg, ha lod all e Releg, petamant e Kerfotras, hag da c'houde, ar braz a c'houto a vezo kaset en-dro d'an Amerik da c'houde ar brezel. Voilà. Setu, hag e bremañ neuze, e, e Lilia Plougerne da echuiñ. Setu. Brezel war zouar ha brezel war vor ivez. Rak abaoe 1916 neuze ez eus frete gant al listri-spluj alaman, an U-boat-se o tistrujañ al listri marc'hadourezh a zo war ar mor etre Bro-Saoz, Bro-Amerika, Bro-C'hall amañ, ha zoken ar bagoù-pesketa e Breizh ivez, ez eus bet konfoutet, beuzet, toullet Meur a hini ganto. Ha setu Bro-C'hall neuze he deus savet, e Frañs he deus savet neuze kreizennoù de base, de centre, evit ar c'hirri-nij a c'hiz nevez-se, gouest da vont war ar mor pe war an dour ha sevel diwar ar mor. Dour nijerezed, e c'heller ober en dour nijerez. Hag he deus savet neuze kreizennoù evel-se e Bro-C'hall hag e Breizh ar muiañ evel-just. Brest, Kameled, Enez-Tudi. A zo bet graet gant ar C'hallaoued, gant ar Frañsizien pe gant an Amerikaned? Setu lod a zo bet graet dija gant ar C'hallaoued, ar Frañsizien a-raok. Ha pennengav an Amerikaned neuze e kemeront ar garg, ya, ya, e kemeront ar garg deus ar c'hreizennoù-se evit gwellaat anezho, evit lakaat anezho gwelloc'h. Hag ivez evit krouiñ re nevez. Re nevez, peogwir o labour da re-se d'ar c'hirri-nij-se eo klask dihastiñ al listri alaman zo dindan ar mor, petamant ar minennoù a vez lakaet ganto ivez war gorre ar mor evit toullañ ha lakaat da darzhañ ar bagoù, al listri a za a-benn dezho. Setu o labour da re-se ez eo taoler bombezennoù war gorre ar minennoù pe war al listri pa welont anezho. Hag ar re-se vez diskuliet alies gant ar bouzelloù bras a vez o nijal a poent-se, ar c'hwezigelloù a Zeppelin a ya. A zo e Gwipavaz neuze ez eus ar greizenn hag e Brest e Lannuon ez eus ivez. Hein. Ar re-se e vez o tiskuliañ anezho, o tennañ ivez outo unan, met a-hend-all e vezont o sellet diwar an uhel pelec'h e welont er lestr bennak pe minennoù hag e vezont kaset, e vez kaset keloù da poent-se neuze da, da, d'ar c'hirri-nij hag ar re-mañ a za neuze da daoler ar bombezennoù warno, klask toull anezho evit lakaat anezho evel-just da, da vont d'ar strad, d'ar foñs. Voilà. Hag e Lilia neuze o deus dibabet ober unan e-barzh an enez, enez-Terc'h hag a zo e beg Kerazan, Kerazan, en tu-mañ da borzh an Aber-Ac'h, un enezenn vras a zo, hag azalek ar bloavezh 1918 o deus kroget ober al labourioù aon, hag va zad-kozh neuze hag a oa er gêr da poent-se zo bet goulennet gantañ mont ivez gant nebeut tud all un dek bennak da a-dostoc'h al Lilia petra emañ a oa pell memes tra daou gilometr ac'hano mont gant al loan hag ar c'harr-se bemdez met bon alies a-walc'h ez ea evit charreat mein bili ar bili oa mein ruilh a zo en aod hein evit ober gant simant neuze pavez da lod ar an tiez koad eno e vezo ouzhpenn 500 den hein 500 marines eo ar re zo martoloded eus Amerika e-barzh an enezenn-se ofiserien 40 bennak hag tost da 500 martolod Didi d'ober neuze ar pavez hag ivez neuze div chaoser. Ur chaoser zo er c'hall kwa. Unan a zo e slipway evel graet a ra e saozneg, ya. Hag a zo unan hir, ouzhpenn kant metr e ra, mont a ra diwar an dorgenn, an enezenn, betek an darze. Petra eo an darze? Pa ez ar mor en e, en e ijelañ. Evit ma c'hellfen forzh pe boent e ve d'ar mare e vijen gouest da vont war ar mor pe da zont en-dro. Hag un all a zo e beg an enezenn, beg ar fournez, gant ar fourn da zeviñ bezhin, ez eus unan all hag a zo evit diskargañ bagoù o tont eus porzh an Aber-Ac'h. Setu ar re-mañ o deus labouret war an dra ha da c'houde-se ez eus bet savet neuze barakennoù amañ evel ur poltriji d'abord ur pich c'hoant gwelet barakennoù bras evit an holl dud da lojañ. Tredan gouloù a zo e war an enezenn e vez graet a gazoal, reger a gazoal. Hag dour a vez degaset d'an enezenn ivez abalamour eus puñs ebet na eienenn ebet, setu ez eus ket er puñs pelloc'h 'barzh ar park, mes podig, hag e vez degaset an dour neuze e-barzh ar bailh bras eno evit kas dour e-barzh an tiez. Hag un hent a zo bet graet etre an enezenn hag an beg-douar, ar beg-douar, ni 'ra un truk da andreiñ da un tamm tremen un hent etre un enezenn hag an douar pe etre div enezenn, un truk, truk. C'hwi a truk ivez? Ya. Un truk, ya. Hag kresket eo bet, ledaneet eo bet evit ar c'hirri bras da c'hellout mont d'an douar. Setu betek anezhe deus div daou lab bras, div daou hangar bras, daou lab bras a zo evit gellout sevel ar c'hirri-nij a-dammoù e vezont digaset aon, e vezont savet hag bet kempennet pa vezont distreset da zresañ anezho en-dro. A-hend-all e chomont war an dour. Eno eo goudor etre Enez Sezon, e ouzoc'h amañ, Enez Sezon hag Plougêr-Lilia. Hag eno eo goudor a-walc'h, hein, hag e vezont ket gwelet a-bell ivez gant ar bagoù, quoi. Hag ez eus bet betek 17 eno. Met n'eus ket labouret kalz peogwir prest oan da labourat d'an 20 a viz Here 98. An hini kentañ da vont da d'en em gannañ, met echu ar brezel eüruzamant, deus ket bet dro, deus ket bet kalz a dro da labourat kement hag re Vrest, petamant Kameled pe en studi, Peñzez, Peñzez, Landreger, hag ivez e-kichen an Oriant, e-kichen Sant-Nazer, hag voilà. Seizh pe eizh bennak a zo bet. Hag neuze an Amerikaned aon a oa evel-just oc'h ober war-dro ar c'hirri-nij-se hag a Hag ar c'hamp a yoa kwa. Setu e teuent d'an douar. Setu gant ar re gozh, ma gav azard, 'meus klevet eizh vloaz 'oa en deus bet bouzelloù kicher da jokat chewing-gum e galleg. Hag e chokolad, chikolad he deus bet ivez da zebriñ gant an Amerikaned. Hag a-nevez sukr rous d'ar merc'hed ivez. Hein, sukr rous eo d'ar merc'hed ivez. Hag ar baotred a-hend-all e veze ivez c'hoari polotenn gant an Amerikaned en aod pa vije ar mor. Hag ar Merikaned a deu ivez da lakaat un tamm freuz e bourk Lilia hag e bourk Plougerne evel an amzer evel-just da merc'heta sañset met emgannoù belkoù 'veze ivez hein. Tud an Arvor forzh penaos ne oant ket tud sioul da poent-se kennebeut hein. Setu hag ouzhpenn-se gwelet ar re-mañ paotr vrav o tont da laerezh ar merc'hed ganto hein. N'en doa ket butuniñ d'ar mare-se? Butum, eo marc'had o deus bet butum ivez hein, hein. Chokat a reer muioc'h an chikat a reer muioc'h an dud amañ met butum o deus bet ivez ya, ya butum, chokolad, chewing-gum, ya. Hag hag o deus bet gwelet ivez filmoù, filmoù. Abalamour bep an amzer, dre ma kleg ad-unan da Laniliz, Le Hir, marc'hadour bouteier, Jean-Louis n'eus anavezet hennezh? Laniliz, te peus anavezet anezhañ? En doa soñj bezañ gwelet e bep an amzer e teue an dud da borzh an Aber-Ac'h hag e vezent kaset gant Ervag betek tour-tan Enez Gored, Enez Goreg zo Enez Wrac'h, l'île Vrac, an tour-tan bihan a zo lec'h ma vez graet diskouezadegoù bremañ. Hag eno e veze diskouezet er film, er film da bennak bep an amzer, gant tud oc'h ober sonerezh, muzisianed oc'h ober sonerezh ivez. Hag o doa bet gwelet neuze filmoù kentañ e Lilia. Lilia zo bet atav en a-raok. Gant ar jazz hag gant ar sinema, ar fif skeudennoù. Ya. Mut e oan, ya, ya, ya. Mut e oan hag e... e alors, Er penaos va zad 'neus kontet din en drovezh al loan a yoa ganto deuet a oa tec'het kuit pa oa truilhet truilhet an enezenn da lavaret eo dour war-dro hein. Hag oa tec'het kuit al loan da an enezenn spontet n'eus ket gant petra petra gant ar c'harr-nij hag war-neuñv betek Sant-Kava ha da c'houde dic'hasti betek ar gêr Sant-Lorañs. En doa kaet aet e-unan en-dro d'ar gêr, respontadenn en doa bet. Setu diwar an dra em eus skrivet ul levr a deuio bloavezh 'zeu, e-maez ar marc'h hag ar bugel. N'eus ket lakaet al loan en-dal, eus ket met tud Bro-Leon o dije lennet al levr. Hag e-barzh em eus kontet penaos e c'hellje bezañ bet en abadenn sinema gentañ e tour-tan Roc'h-Gored. Alors, lenn a ran ur pennad deoc'h, ya? Ya? Alors, da penn diverrañ miz Ebrel e oa tost echu al labourioù bras evit ar Vretoned. Pedet e oant bet da zont da sellet ouzh ar fiñvskeudenn. Fiñvskeudenn zo skeudennoù hag eus un fiñval er film quoi. Hag eus un bouj. Enez Roc'h-Gored, e-kichen Enez-Ter. Abalamour eno e veze graet, abalamour evel-just arabat dezho e vije bet a dud all dont en enezenn, an dra e oa traoù kuzh hein, e-pad ar brezel, setu e reer an abadennoù e-barzh un enezenn all quoi. Chopig, alors biskoazh n'en doa Chopig, Chopig e va zad sañset, hein. Klevet anv eus ur seurt tra. Feñch, an tad, en doa bet tro da welet war dalbenn ar brezel, le front, quoi, hein, talbenn, tal, talbenn, paotred ar c'homedi o tiskouez skeudennoù o fival o vouj a-dreñv un ridoch gwenn. Termaji a reent war an dra. Paotred an termaji, hein, pe paotred ar c'homedi. Er sadornvezh eta e oa deus Chopig ha d'e dad ha Gellig, Gellig oa anv al loen, gell kwa, er gazeg oa ket, gazeg c'hell, evit peurechuiñ un tamm labour. Diouzh ar pardaez e oa deuet er vag-houarn deus an Aber-Ac'h da bakañ anezho diwar ar chaoser vras. Bez' edo eno ar Vretoned o doa labouret, Louis Stevan, hennezh zo unan gwir, hein, e c'hamarad a va zad, hag e dad oa ivez, hag er vag un nebeud pennoù bras eus Landeda hag ofiserien amerikan. Douarañ a rejont ouzh chaoser Roc'h-Gored ha pignat betek an tour-tan. E sal vras an traoñ edo an abadenn da vezañ. Azezañ a reas an dud war skigner dirak ul liservenn, unan vras hag a yoa bet staget ouzh ar voger. Er penn all d'ar sal e yoa ur benveg a mekanik iskis gant div rod vras gant ul letern etrezo. Dont a reas Charlie. Charlie zo unan du aon war an enezenn eus oc'h ober boued ivez, met oc'h ober seniñ a ra trompilh ivez. Charlie, hein, giz ma eche Louis, Louis Armstrong, quoi. Louis Armstrong, e brezhoneg a zo Louis Bramoullé, Bramoullé. Armstrong. Voilà, ouzh ar voger. Voilà. Dont a reas Charlie gant an daou genseurt dezhañ, mandolinenn, trompilh ha an dreujenn-gaol. Petra eo an dreujenn-gaol? La clarinette. Ar c'hlarinette evit an dreujenn-gaol ganto da azezañ a bep tu d'ar skramm, neuze d'an écran. Quoi. Neuze e voe lakaet ar gouloù ha lakaet ar rojoù bras da dreiñ. Oh! a estlammas a vouezh uhel an holl dud oa o sellet gant ar souezh. Skeudennoù bev a yoa dirak o daoulagad mil sebezet ha sonerezh Charlie hag e zaou gomper o vont d'o heul. Gwelet e veze paotred-saout o zokoù ledan, paotred-saout c'est les cow-boys, hein. Ar c'haoliad war gezeg nervus o vont a-aer d'ar pevar-lamm ruz war-lerc'h ejened gouez o c'herniel hir ha begok, ha pakañ krog en eno war-bouez kerdin gant skoulmoù-red en o fenn. Bandennadoù paotred o c'horren ruz, pluennoù war o fennoù, a veze gwelet ivez o taolammat edont war-lerc'h kirri toet gant lien ha sklejet gant kezeg. Hag o taoler sezennoù, des flèches quoi, outo gant gwaregoù. C'hoazh e veze gwelet amourouzien, amourousted, er paotr-saout hag er skav, er skoa, en Indianez na petra 'ta. Da poent-se e veze siouloc'h ar sonerezh Charlie o kanañ wow, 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 wow. Ken e veze tenereat o c'halon d'an dud, sonnet ha simudet e chomas an dud Pa ehanas ar rojoù bras da dreiñ, ken bras e oa bet o zouez hag o from. O dilhad da sul a oa bet gwisket gant Chopig hag e dad da zont d'an abadenn, setu ma voe tennet o foltred gant paotr ar sinema. Matre 'peus bet gwelet ar poltred-se war an Telegraph en Noz-Frañs? Va zad-kozh eo etre daou Amerikan, daou vartolod amerikan. Dec'h. Hag an dra zo tennet e Dec'h eo bet war an Telegram, dec'h. Ah ya. Setu. Voilà, ha setu penaos en deus gwelet Chopig sañset evit ar wech kentañ. N'eus ket lavaret din an dra, met bon. Bez' e c'heller lavaret geier d'ar re zo re gurius. Setu. Hag a-neuze pa oa echu ar brezel, an Amerikaned a zo bet aet kuit en-dro evel-just, hag lod ar an traoù a yoa eno, ben, anaout a reoc'h ivez kouent an Elez en tu all, ar gouent l'abbaye des Anges, an iliz vras, ar chapel vras eus an iliz. An doenn oa bet kouezhet dija da poent-se hag o doa bet roet an c'hoad d'ar an doenn d'an Amerikaned da sevel ar greizenn. Hag setu pa eo aet kuit an Amerikaned, lod ar an traoù a zo bet gwerzhet er stalioù. Hag evel-just ez eus chomet un tamm peñse gant an Arvoriz, peogwir ar pezh a restasoù zo chomet a zo bet kemeret gant an dud, hag ivez dreist-holl tammoù simant distag d'ar chaoser. Abalamour ar re e oa tanv a-walc'h, kerreg ha mein vihan, setu aes da zistagañ, hag e vezent lakaet ganto da galloud e-kichen an ti d'ober e-kichen ar puñs d'ober er mean da c'hoari, c'hoari an dilhad. Lod all dirak an ti d'ober en trottoir, er riblenn dirak an ti, kejamant, pe barzh an ti d'ober ar pavez simant. Restachoù mat zo mat da gaout. Voilà, restachoù mat zo mat da gaout. Setu ez eus chomet. Hag atav, ma 'z eoc'h da bourmen dre, dre eno e, e, e c'helloc'h gwelet ivez war an enezenn an, ar chaoser vras a zo chomet, hein, tammoù zo tennet kuit, ar chaoser all a zo bet an Almanted zo bet aon ivez da brezel 40 da veze kalz a draoù deus savet aon an Almanted, setu o doa taolet er vombezenn negatin war ar chaoser-se a mont kuit. Hag en-dal e weler ivez neuze roudoù deus amzer an Amerikaned. Hag ar merc'hed, gant ur vaouez kozh emañ klevet, yaouank oa d'ar poent-se, ar merc'hed a zea betek an enezenn, e penn an enezenn, ne ket e-barzh, evit kerc'hat dilhad, dilhad an Amerikaned a c'hoari gant ar poull, da c'hoari an dilhad an Amerikaned. Ya. Hag evit deskiñ.